Bon dia mi rumannan. Dios bendiciona bosnan. Bon dia. Mauro bon dia, bon tardi, bon nochi. Caminda bo ta scuchando e video aki den momentonan aki. Dios bendiciona bo. Ami ta bo ruman Bazur, Curtly Bazur y bo ta den bo programa Rosea di Bida. Awe mi ke papia di avance di Spiritu Santu. Pero kiko di Spiritu Santu? Awe mi ke papia pa a base di entregá bo bida kompletu na Spiritu Santu. Mi ruman mi sa ken ta fásil, pero nos tin ku kuminsá paso tempu ta kòrtiku, no a sobra hopi tempu mas. No a sobra hopi tempu mas, anto Beibel ta siña nos bon kla ku Spiritu Santu ta e marka pa drenta shelu. Esei ta e marka ku Kristu Hesus a pone riba su sirbidónan, riba su yunan. Pero mas di esei, den segun e predikashi ki ta bai, no? E predikashi ki ta di diferente parti, mi no a kaba skibi el ainda, pero mi ta bai ku parti unu. E ta den Romanonan ocho. Mi ta kuminsá lesa na Romanonan ocho unu. Nos ta lesa e palabra den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Ku Señor su nòmber keda glorifiká den nos bida i den su palabra, i e hasi milager den nos bida i kambia nos bida, transformá nos bida pa tur honor i gloria wòrdu duná na e. So hende no por hasi nada. Bijbel ta bisa no pone bo konfiansa den hende, pero pone bo konfiansa den Señor. Laga mi kuminsá, pasobra mei ora so mi tin, mi ke tene e predikashinan na mei ora, e mensahenan anto, nan e bisa asina, no predikashi, e mensahenan mi ke tene nan na mei ora, asina e pueblo di Señor no tin no di sinta hopi tampoco scucha. Meyor e cos ta keda spanan tambe. Amen. Dios bendiciona bosnan. Palabra di Señor ta bisa den Romano ocho asina aki, Ke men anto? Awor aki no tin condenacion pa esnan cu ta uní cu Cristo Hesus. Pasobra e lei di Spiritu cu ta duna bida den Cristo Hesus a libra bo di e lei di pica i morto. Dios a hasi loke Lei di Moises no por hasi, ya ku naturalesa pekaminoso di hende tabata stroba e lei akí. Kiko Dios a hasi? El a kondená piká den hende dor di manda su mes Yu den kondishon di hende pekadó komo sakrifisio pa kita piká. El a hasié pa nos por kumpli eksaktamente ku loke Lei di Moisés ta eksigí di nos, nos ku no ta biba segun nos naturalesa pekaminoso, pero segun spiritu santu. Pasobra esnan ku ta biba segun nan naturalesa pekaminoso solamente ta empeñá pa sigui nan mal deseonan, Pero esnan ku ta biba segun spiritu santu ta empeñá pa sigui loke ta di spiritu santu. I e moda di pensa dominá pa mal deseo ta hiba na morto. Pero esun dominá pa loke ta di spiritu santu ta hiba na bida i pas. Esnan ku un moda di pensa dominá Pa naturalesa pekaminoso ta enemigu di Dios, pasobra nan no ta someté nan na su lei ni nan no por tampoko. P'esei esnan ku ta sigui nan naturalesa pekaminoso no por agradá Dios. Amen. Mi ta lag'é te einanan. E ta bisa na unu, Ke men anto? Awor aki no tin kondenashon pa esnan ku ta uní ku Kristu. Kiko ta nifiká uní ku Kristu? Uní ku Kristu ta nifiká ku tur hende ku ta uní ku Kristu Hesus tin mesun outoridat i poder. Amen. Ta nifiká ku Hesus a duna e hendenan ku ta konfia den dje, ku ta uní kuné, e hendenan ei ku ta uní kuné outoridat legal pa nan kana òf aktua ku dominio den e mundu spiritual. Amen. Ta meskos ku si un hòmber ku un muhé ta kasá ku otro. Anto nan yega na un akuerdo pa usa un kuenta di banko ku kiko ku pasa e kuenta di bankonan tur dos por tuma individual kontakto ku banko pa papia o pa reklama algo na banko a base di nan kuenta. Amen. Ta meskos, nan mi kohe asina aki tambe, ta meskos ku awendia hopi lugá den seguronan den lugánan foya. Sierto seguronan di outo nan ta bisa bo ku bo por pone un hende mas komo manehador di outo legalmente. Pasobra tin seguro ku ora bo bai segurá bo outo nan ta bisa bo ta bo so tin mas kore outo. I si bo no duna niun hende pa mas pa maneha bo auto, bo haña un dje bo fia un hende e auto, e hende haña aksidente ku e auto, seguro no ta para responsabel pa esei. Amen? I tur responsabel ta kai riba abo e ora ei. Pasobra hasi algu for di lei. Amen. Pero awor, si bo pone un hende mas komo manehador di e outo legalmente tambe, ta nifiká ku si e persona ei haña un aksidente ku e outo, e ora ei seguro ta kubri tur e gastunan. Komo ku e persona ei tin outoridat pa manehá e outo, pasobra bo a dun'é pèrmit, amèn, pèrmit, ta meskos Hesus a hasi ku nos, duna nos pèrmit, outoridat pa saka demoño, amèn, pa hasi milager. Bon, mi ta sigui. Awor, ora ku nos mir'el espiritual, manera mi a bisa, Hesus hasi meskos. Esei ta nifiká uní ku Hesus. Esei ta nifiká uní. Bon, no tin kondenashon pa nos. Kier men, ora nos mira e ehèmpel di e outo, ta nifiká ku seguro no por kondená e persona ku tabata manehá e outo fuera di abo ku ta doño di e outo. Hm? Pasobra dikon? E tabata manehá e outo legalmente riba kayanan, amen, di Kòrsou òf di kaminda bo ta biba. Bon. Ke men di seguro mester someté su mes bou di e doño di e outo su outoridat, su pèrmit, pasobra esei ta lei, esei ta un lei ku si bo pone un hende mas ku tin magi manehá e outo, seguro pa lei, seguro si e persona e haña aksidente seguro mester kubri e gastunan, pasobra e dos hendenan ta uní. Bosan a uni pa ku e lei di outoridat ku nan tur dos por manehá e outo. Esei ta meskos ku nos ta uní ku Kristu. Esei tambe ta lei. P'esei nos por saka demoño, manera mi a bisa hoy, i hasi milager. Anto demoño tin pa someté. Amen. Demoño tin pa someté. Den nòmber di Kristu Hesus. Ta nifiká ku nos ta parti di e kurpa di Kristu, meskos ku un israelita tabata parti di e aliansa pa medio di sirkunsishon. E kreyente ta den Hesus pa medio di e spiritu santu. Meskos, tende bon, meskos ku un israelita tabata parti di e aliansa pa medio di sirkunsishon, e kreyente ta den Hesus pa medio di e Spiritu Santu. Paso Señor a bisa Abraham i Moises ku si nan esunnan ku no wòrdu sirkunsidá no ta parti di Señor. Bosan a komprondé? P'esei mi ta bisa bosan hopi be lesa bosonan Beibel. Lesa boso Beibel. No kere tur hende ku bin bin bisa papia kos di Dios, paso hopi hende ta papia kos robes pa drechi. Pastornan, hopi pastor, hopi predikador a bira e palabra di Señor pa hopi aña. Mi mes a kore tras di e palabra ei hopi aña. Kere mi, mi a kore tras di e palabra ei. Sinta den iglesianan ku ta papia di bendishon, pero pa años mi ta mira bendishon ta yega. Ku ta te ora mi ruman tende bon esaki, ku mi a kuminsá komprondé pidi Señor ta kiko ta su bèrdat. Pasobra mi komprondé, mi ta den un konfushon, tende, mi ta biba na Boneiru, mi tabata den un konfushon. Kiko ta e bèrdat? Pasobra esaki ta prediká esai, esai ta prediká esei, esei ta prediká esaki. Mi ruman, te ora Señor a arestá mi. Anto Señor a papia ku mi. Hm? Pasobra mi a kuminsá pidi Señor, Señor, duna mi Bo palabra bèrdat. Kiko ta bo palabra bèrdat? Pasobra mi ta tende yen kos prediká. Mi ta tende yen palabra prediká, pero kiko ta bo bèrdat? Bo bèrdat mi ke sa, Señor. No bi di horen zeggen, pero bisa mi ki ta bo bèrdat. Pasobra mi ke biba den shelu dia mi wowonan dal sera. Kiko ta bo bèrdat? Anto Señor a mustra mi, Señor a papia ku mi, mi ruman. No mustra mi so, Señor a papia ku mi. Anto manera mi a bisa laste, mi tabata traha un kaminda, anto nos tabata tin e privilegio pa subi internet, bo sa. Anto mi a kuminsá buska, mi ta tene predikashinan, pero mi ta bisa dikon niun hende no ta prediká santidat. Anto mi a ku hopi aña pasá mi ta hablando ku bo aki. Anto loke mi ta hablando ku bo aki ta foi 2015, 15, 16, meimei 2015 pa 2017. Mi a kuminsá buska riba YouTube, buska, buska. Anto mi ta pone na ingles Holy Living Preaching Sermons, pero niun hende kasi mi no por a bin haña ta prediká santidat. Ora bo pone koi antes mi sa ku awoki, mi ke sa awoki el a kambia hopi, hopi hende ta predikando santidat awoki, pero ku hopi be tabata, mayoria di nan tabata prediká Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Si, nos mester di Holy Spirit, pero biba santu. Kon mi ta hasi biba santu pa Señor? Pasobra Bijbel ta bisa, sin santidat yu e no ta mira Señor. Bijbel ta bisa, sea perfekto manera ami ta perfekto. I kon mi por ta biba pa grasia, pero mi ta biba den piká? Mi ta kometé fornikashon, mi ta gaña, mi ta hasi yen maldat, mi ta mira yen kristian ta hasi yen maldat. Anto Bijbel ta bisa, hè? Sea santu, pero hendenan e ta santu, ami no ta santu. Ta kon mi por bira santu anto, Señor? Kon, Señor? Anto Señor a kuminsá ministrá na mi tiki tiki. Pa añosnan bin ariba Señor a kuminsá siña mi tiki tiki. Mi ruman, montaña ta straño wak kuantu kos ta pasando den mundu. Nos ta bibando den lastu tempu. Montaña ta straño ke tu bai Bo lidernan na iglesia ku bo ta bai ta bo blo papia di bendishon. Bendishon ta bin, bendishon ta bin. Hm? Mi ruman, mundu ta kabando, nan ta papia di bendishon ke tu bai. Bo ta haña ta straño? Te bendishonnan di tera so bo ke, bo no ke sinta na mesa ku Kristu Hesus i kome ku Señor. Bo no ke kontemplá Señor su salbashon. Anto ami a kuminsá puntra Señor, Señor, ta kon? Pasobra ami kier sa, pasobra ami ke yega einan. Ami einan mi ke yega. Pasobra pa hopi aña mi a kore trae bendishon. Anto Señor a siña mi, hopi hende ta prediká bendishon, pero nan no ta siña e hendenan ku ta esnan ku ta biba den santidat. Taña bendishon berdadero di Señor. Mi ruman, tin hende ku bendishon, pero si nan ta korekto ganá ta otro un gos. Si e bendishon ei ta bini di Dios ta otro un gos, pasobra enemigu tambe ta duna bendishon. Pasobra el a bisa Hesus, Tur e kosnan ki a wòrdu duná na mi, ami ta duna esun ku ami ke nan. Anto Hesus a rechas'é. Pasobra tur kos ta di Señor, nada ta di enemigu. Tur kos ta di Señor. Adam a dun'é nan, pero Señor Hesus a bin kita tur kos bèk fo'i dje. Amen. Pa duna su yunan. Anto, bo sa, Beibel ta bisa den un pasahe, Beibel ta bisa, nan busk'é pa bo, mi ta bai lesa den den Deuteronomio ocho diesinku seis. Beibel ta bisa e ora ei Lo e bendishoná boso, Moises ta bisa nan. Hm? Ki ora? Bai les'é pa bo mes. Deuteronomio ocho, diesinku, seis. Les'é pa bo mes. Les'é pa bo mes. Anto kompartí e palabra akí. E ta bisa den den Deuteronomio ocho, diesinku, um, den Deuteronomio ocho no, Deuteronomio diesinku, seis, sorry, diskulpa mi. Deuteronomio diesinku, seis. Les'é pa bo mes. E ta bisa, E ora ei, Ai, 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 nan e, nan e mes lesa e palabra aki pa bos nan, ora. Nan buske. Mi ta lesa e mesora pa bo. Pa nos mira ke ta bisa nos. So ta bon pa kohe e palabra di Señor, pone serka, pa nos por lesa palabra di Señor. E ta bisa asina aki. Mi ta kuminsá fo'i kuater. Bon mirá, no tin nodi di eksistí hende pober mes serka boso. Pasobra Señor boso Dios lo bendishoná boso sigur na e pais ku e ta bai duna boso komo propiedat. Hm? Tende? Pero boso mester, tende bon, tende bon, tende bon, na sinku, na Deuteronomio diesinku sinku mi ta, mi ta lesando awoki. E ta bisa, Pero boso mester obedesé sí i kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan ku mi ta duna boso awe. Awor tende bon, e ora ei, ki ora? E ora ei lo e bendishoná boso manera el a primintí, manera Dios a primintí. Anto, ki Dios a primintí? Tende, boso lo duna préstamo na hopi nashon, Pero boso mes lo no tin nodi di pidi préstamo. Boso lo tin poder riba hopi nashon, pero nan sí lo no tin poder riba boso. Boso a tende ki Dios a primintí e pueblo? Anto pe, pero tende ki sinku ta bisa, Despues ku boso obedesé Señor, No ora boso ta biba pa medio di gracia, paso Adam, am, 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 Abraham tambe biba pa gracia. Moises tambe biba pa gracia. Israelitanan tambe biba pa gracia. Ke mende nan a wòrdu salbá, pero tabata tin leinan ku nan mester a tene nan na dje pa nan por a keda kana den e presensia di Señor. Mi ta bai hopi dip ku bo. Extremo ora aki. Of laat mi want'é normal. Kon abo ta haña bo tin un amiga, un konosí, amigu, ha? Bon amistad di bo. Ku bo ta laga bin bo kas, pero ki ora e bin bo kas tòrta el òrta. Pero bo ta mira ripará ku kon nan ta bayendo fo'i bo kas. Hm? Ki ke haña lòs el a bai kuné, sin bo sa. Nunka el a bisa bo, nunka e ta sinsero ku bo. Abo lo keda ku amistad ku hende asini? Abo lo konfia un hende asini? Abo lo bendishoná un hende asini? No, mi ruman. Hm? Paso e hende no meresé, pero nos sí, Señor a saka nos for e skuridat. Anto mustra nos su konfiansa. Amen. Pero awor e ta bisa, Loke bo ta ta hasi, stoi hasié. Awe ainda, pasobra Beibel ta bisa Dios ta e mesun Dios djayera, awe i pa semper. Dios no a kambia, mi ruman. Dios ta meskos. Anto Beibel ta bisa, Laga kambia bo kamindanan, kambia bo maneranan di hasi di antes. Ke mende awor si bo tabata bin mi kas antes bin horta, awor ku mi a pordona bo, mustra bo mi amor, ku bo ta bin mi kas, no bin horta. No. Bin den sinseridat. Bin pa duna, pasobra nos tin ku duna Señor. Paso duna ta mas mihó ku risibí. Ey, mi ruman, tende, ta duna no ta senso. Duna ta bo tempu. Duna ta bo amor. Duna ta bo bida. Stoi kore paranda, stoi bebe alkohòl, stoi huma, stoi ta amigu ku mundu. Stòp di tene na mundu. Anto asina bo ta duna bo bida. Pasobra Hesus di, Ken ku tene na su bida, ke men bida di bida min ke muri. No, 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 no. Muri spiritual den kosnan ku bo sa hasi ántes. Stòp di hasi nan. Esei Hesus ke men. Kambia. Si bo tabata mugeriego ántes, si bo tabata drumi ku diferente hòmber ántes, tene relashon seksual, forniká hopi ántes ku diferente hende, hòmber i muhé. Kambia bo weinan, kambia bo kamindanan, kambia bo kaminata, esei Hesus ke men. Ke men di, e ta bisa, ta manera, mi ta sigui, ta nifiká ku nos ta parti di e kurpa di Kristu, meskos ku un israelita tabata parti di e aliansa pa medio di sirkunsishon. Bon, e kreyente ta den Jesucristo pa medio di e Spiritu Santu. Ta manera komo si fuera e arka di aliansa. Kier men, ku si bo ta den Cristo Jesus bo ta den e tabernakulo di Señor. Pero si bo ta pafó di Cristo, e ora ei tin kondenashon. Pasobra Pablo di, Esnan ku ta den Spiritu Santu, ku tin Spiritu Santu riba nan, ku ta karga, ku ta karga, ku tin e frutanan di Spiritu Santu, kontra e kosnan ei tin kondenashon. Ta nifiká bo mester Spiritu Santu pa e planta su frutanan den bo. Mi ta sigui. E ora ei no tin konden pa e ora ei Pafó di Cristo e ora ei tin condenacion, pero den Cristo Jesus tin Shekinah gloria. Kico ta nifica Shekinah gloria? E presencia divino di Spiritu Santo, cu tambe ta nifica proteccion. Amen. Si bo ta den Cristo Jesus ta nifica tambe cu bo ta comparti den su uncion ku e tin, kier men ku bo no ta solamente un siguidó, pero bo ta un partisipante tambe den su status di rei i saserdote. Pasobra p'esei Hesus a bisa, Boso ta saserdote real. Skohé, skohí nos ta, mi ruman, skohí pa sirbi Señor. Kòrda, mi ruman, ku Hesus mes a bisa ku si nan a yama doño di kas mes Beelzebul, ki ta para pa su hendenan di kas. Pasobra dikon nos ta hasi meskos ku Señor? P'esei nan ta yama nos tambe Beelzebul, p'esei nan ta bisa nos ta gaña, p'esei nan ta lanta kontra nos tambe, p'esei tin persekushon, pasobra nos ke prediká Kristu Hesus e bèrdat. Anto nan ta bisa bo, no tende hendenan, pasobra hendenan Un sa nada. E hendenan ei ta religioso. No, nan ta religioso. Nan ta religioso. Bo sa dikon nan ta religioso? Nan ta religioso. Nan e bisa bo dikon nan ta religioso. Nan e bisa bo dikon. Wak Isaías 38 te ku dion. Um, 8 te ku 11. Isaías, nan e buska e kos aki. 38 te ku 11. E ta bisa, Señor a kohe un tabla di klei graba lo siguiente, Dilanti di tur hende, fih'é pa futuro den un dokumento manera un testimonio eterno. Ta un pueblo rebelde esaki, yunan infiel. Tende pa futuro, pa futuro, nan ta nenga di skucha Señor, nan no ke sigui nan Nan no ke sigui su indikashonnan. Nan ta bisa e videntenan, Laga loko! Pa nos tur kos ta evidente. I e profetanan, nan ta bisa, No bisa nos bèrdat. Djis konta nos loke nos gusta tende. Profetisá ilushonnan pa nos. Kita for di kaminda konosí koe un rumbo nobo. Ta basta di kansa nos kabes ku e Dios Santu di Israel ei. Bo sa tende hendenan ei ta. ta peligroso, nan ta religioso. Ban ku mi bintinuebe, Isaías bintinuebe, diestres. Tende palabra di Señor. Tende palabra di Señor. E ta bisa, Señor ta bisa, e pueblo aki ta honra mi ku boka so, pero su kurason ta leu fo'i mi. Su religion ta konsistí solamente di reglanan humano siñá fo'i kabes. Ami loke mi ta papia no ta siñá fo'i kabes, no ta reglanan humano, pero ta reglanan saká fo'i Beibel. Pero nan ta bini ku reglanan ku no ta pará den Beibel. Nan ta bisa bo un bes salbá semper ta salbá, pero laga nos sigui. Pasobra despues mas dje predikashi, pasobra e predikashi aki tin mas parti, esaki ta parti unu. Laga mi sigui. Kòrda ku Hesus mes a bisa, i nan a keda, Si nan yam'é Bèlsebul, nan lo yama nos tambe Bèlsebul. Anto tur esei pasobra Hesus su disipelnan lo hasi meskos ku e a hasi. Mateo dies bintisinku. Bai lesa e pa bo mes. Ta den Kristu Hesus Ta den Kristu Hesus ta nifiká ku bo a pasa di e liniahe, tende bon, di Adam. Bon, e hòmbu di tera pa e liniahe di Kristu Hesus. I den Adam bo ta forma parti di tribu, di e tribu di Hesus, di un tribu nobo. Amen. Amen di mi ruman. Asina ta nos tin ku biba pa Señor. Mi ta spera ma desa tur kos pa bo, pa bo komprondé mi. Asina ta Konfia den Señor. Mañan podisé mi ta buta parti dos ku poder di Dios pa kabi splika mas den detaye pa bo komprondé e versíkulonan ku mi a lesa aki. Tende? Bo mester di Señor. No bai tras di kuenti Señor ta bendishoná mi. No, no, no. E bendishonnan di material no ta nifiká ku bo ta salbá. No. Loke ku ta pone bo haña salbashon ta e marka di Spiritu Santu. Paso Hesus ta bisa den Revelashon mi ke sa ku na final e ta bisa su angel, Hasi daño na mundu kompleto, pero esunnan ku tin e marka no mishi ku nan. Bo sa tende? Pasobra nos ta bibando den un tempu di mane tempu Egipto. Nos ta israelitanan spiritual. Sí. Banda di Israel físiko, nos ta israelitanan spiritual ku ta konfia den Señor. Bon, nos ta israelitanan spiritual ku ta konfia den Señor, ku ta biba pa fe. Enton si bo ta biba pa fe, mi ruman, tende esaki bon. Beibel ta bisa, No mata. Si abo ke, bo ta bisa no. Bazur, koe kens bo ta papia pasobra Señor a bisa pa grasia mi ta biba, mi ta mata hende aki pasobra el a hasi mi doló. Anto, Beibel ta bisa, Ningun burdugu no ta drenta shelu. Ma ni mañan ku Dios ke, ora ku bo kere ku ta grasia ta laga bo drenta shelu, mi ruman bo ta robes, pasobra grasia salba bo kaba. Bo ta den skuridat, el a pone bo den lus. Pa bo kana den lus, Pa bo kana den e lus, tin kosnan ku bo tin ku hasi pa bo por keda den e lus. Dios bendishoná bo. Ami tabata bo ruman Bazur, Kurtley Bazur, i bo a skucha bo programa Rosea di Bida. Te próksimo be, Dios bendishoná bo, keda ku e pas i e e miserikòrdia di Dios baha riba bo i rondoná bo, i Señor yená bo ku su Spiritu Santu. I si bo ta deseá pa mi hasi orashon pa algu pa bo, Mi ruman, skibí mi libramente. Bon, skibí mi libramente, anto lo mi hasi orashon pa bo. Dios bendishoná bo.